Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑваш халӑх ҫыравҫи Василий Алентей ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Унӑн ҫавра ҫулне халалласа Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫыравҫӑн кун-ҫулӗнчи самантсене аса илме, илемлӗ хайлавсене тишкерме Алентей тӑванӗсемпе пӗрле литературӑна кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Ялти кӑсӑклӑ пурнӑҫ тата каварлӑ вӑрҫӑ ҫулӗсем. Хӑйӗн хайлавӗсенче Василий Алентей шӑпах ҫак темӑсене хускатать. Унӑн тӗп сӑнарӗсем – ялта пурӑнакан ҫынсем, тыр-пул ӑстисемпе ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, салтак-патриотсем. Вӑл питӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратнӑ, чӑваш культурине, тӑван сӑмаха, литературӑна. Ҫавӑнпа та вӑл пире те чӑваш шкулне вӗренме янӑ. Чӑвашла мӗншӗн ҫыратӑп-ха эп, енчен те ман кӗнекесене хамӑн ачасем вуламаҫҫӗ пулсан тенӗ вӑл. Василий Алентей чӑваш литературине арчине 30 ытла кӗнекепе пуянлатнӑ. Проза хайлавӗсемпе пӗрлех вӑл ачасем валли сӑвӑ-калав та шӑрҫаланӑ. Алентей кӗнекисем вулакансене ӗненмелле те витӗмлӗ пулнипе килӗшеҫҫӗ, кӑсӑклӑ сюжетпа тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫакна литература каҫне пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫыравҫӑн кун-ҫулне йӗрлерӗҫ, унӑн хайлавӗсене вуларӗҫ. Василий Алентей ячӗ чӑваш литературине ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Унӑн кӗнекисем паян та халӑхпа пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.